Chwng boni poro tao je samung daityo bakjaknai, bakjakmani poro chwng buktwi department jan mainai aboni poro chwng decision lamainai samainai. Lukurokni bagwi to bahut no uansugo. Chini sobse nangmani kok khe chini Tiprasa rokno mwthangjaknai hinkhe chwng chini Greater Tipraland nango. Erpore chini joto je samung development ni issue rok tini schools, roads, water, akhe bibinno electric connectivity rok chwng tao onekta jaga o rural area o specially abo chini borok deprive tongo, aborokno chwng lai thangnai election rogo je campaign khemani madhyamo chwng onek jaga o nai naiha je chini borok rok je eto bosor je bugwi tongo, aboni karon government ni totally failures, borokni samung tangmungma system gothiyani karono chini borok eto bonchit wng tongha. Khe tao chwng notun babe chwng bo Tipra Mothani wngye chwng je government, newly government form kheha. Chwng nichoi chongnai chini bobisot, chini je Tiprasa rokni bobisot kaham wngna bagwi chwng chinta khenai. Khe tre tre jemon school rok pho chini media change khenma rok chwng chongwi tongo. Hwnkhe chini customary law rok most important issue. Tamo hwnkhe chini borokno ain bai onek jagao kosto khe khai twijak khe ain rokni bebostha kaham nai. Khe chini ADC ni area rok onekta jaga tongo, jemon bini borok bai khe occupy khaiye aboro illegally babe occupy khemo rok aborokno chwng nainai. Hwnkhe ponchayat rok onekta jaga tongo je ADC area o non tribal rokno reservation khemo rok aborokno chwng jate matang khe hwnkhe state government bai khe je onekta employee rokno deputed khaiye je ADC o deputed khemo aborokno chwng daiphri phri no state no handover khe rinai chini ADC o new babe mane abono vacancy no chwng fulfill khe pandao chwng demand khenai obodi rok chwng bwskango samung tanai khe bahut kisu no tongo hwnkhe tabo to chwng first step o chwng aswk details nangno rimaya kho, poroborti o chwng je somoyo doptor jani jani department bangmani poro chwng je kuno decision lamainai, aphuru chwng completely nang bai onek kisu samani somoi tongnai. Asa khe o I will do best for our people. Thank you.